Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim iş öğretmeni Hatice Taşkoyan. Kanalımda sizlere bazen çok sevdiğim geri dönüşüm projeleri ve kendin yap fikirlerini, bazen tasarladığım örgü modellerini ve bazen de mutfağımdan sağlıklı atıştırmalık tarifleri veriyorum. Bugün de sizlere torunlarımın fotoğraf çekimi için kendin yap fikri olan bir dekor anlatacağım. 2 tane hula hop satın aldım. Çapı 89 santim. Bunları sarmak için kartopunun punto ipini kullandım. 100 gram 110 metre kalın bir ip. Alize Maxi olabilir, sicim olabilir. İçinden ve dışından çekerek 2 katlı hale getirdim. Daha rahat sarabilmek için. Hula hop'un ek yerini bulup silikon sürdüm. 2 katlı ipi yapıştırarak başladım. Bu şekilde bir üstten bir alttan ipi çevirerek düzgünce doladım sonuna kadar. Biraz zaman aldı ama bu şekilde sona geldim ve kestim, tekrar yapıştırdım. İkincisini de aynı şekilde doladım. İkisini bir araya getirip üst kısımdan geçici olarak bağladım. Altına bir kaide çizeceğiz. Kalıp gerekli. Bu şekilde bağladıktan sonra açtım. Görünüşü bu olacak. Bu alt kısım için büyükçe bir kağıt gerekli kalıp çıkarmak için. Bende bu şekilde büyük bir poşet vardı. Ve alt kısmının yarısını önce kalıbını çıkardım. Kenarlarından kestim, ikiye katladım. Tekrar simetrisini çizdim. Toplu iğne ile tekrar tutturdum. Hatalı olan kısımların üzerinden geçip yine kenarlarını kesip kalıbımı hazırladım. Kaide için tahta kullanmayı düşünüyordum fakat 1 santim kalınlığında bu şekilde karton plaka vardı. Çıkardım kalıbı, üzerinden geçtim ve falçata yardımıyla kestim. 1 santim kalınlığında bu plaka. Kutuları üst üste yapıştırıp 1 santim kalınlığında sizler de elde edebilirsiniz. Cetvel kalınlığında üst ve alttan çizdim. Bunları birleştirdim. 5 santim eninde. Ölçü vermek gerekirse uzunluğu 81 santim. Alt kısmının eni 32,5 santim. Orta kısmının eni 43,5 santim. Bu çizgilerin üzerinden falçata ile geçtim ama tamamen kesmedim. 1 santim kalınlığındaki bu plakanın yarım santimini kestim. Tamamını kesmedim. Daha sonra bu şekilde kestiğim yerlerden kıvırıp katladım. Yerleştirdiğimde alt kaide bu şekilde olacak. İzmir Kemeraltı'ndan Ekoseli bu çuvalı satın aldım. Çok hoşuma gitti. 1 metreye yakın. Paylı olarak kestim. 2-3 santim pay bırakıp ve silikon tabancası yardımıyla sırasıyla yapıştırdım. Çizili olmayan yeri yapıştırdım. Burası üst olacak. Başka projelerde de kullanacak olduğumdan arka kısmını, bu çizili olan kısmı düz renk çuval ile kaplayacağım. Ama bu ekoseli olan kısım üst olacak. Bu görüntüleri bayram öncesinde çektim. Torunlarım bayramda gelecek ve fotoğraf çekimi yapmak istiyorum. Bu hazırladığım dekor ile
büyük bir telaş içerisinde hem bayram hazırlığı hem de bu dekoru hazırladım. Alt kısmını da çizgili olan yerleri düz renk çuval ile yapıştırdım, kapladım. Ek yerlerine tekrar silikon sürüp yapıştırıp ondan sonra kestim. Evet, üst ve altı yapıştırarak kaidemizi hazırladım. Şimdi hula hoop'ta nasıl duruyor ona bakalım. Bu şekilde yerleştirdikten sonra yapıştırmasına başlayabiliriz. Üstten bağlamıştım. Onun tam alt kısım ortasından 1 santim içeriden ortalayarak yapıştırmaya başladım. Tutturduktan sonra önce bir yanını, daha sonra diğer yanını yapıştırarak devam ettim. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde yapıştırdım. Bir yandan bayram telaşı, tatlısı, temizi, bir yandan bu dekoru tamamlayayım derken neyse ki sonuçlandı. Alt kısmının daha düzgün görünmesi için 1 santim eninde çuval renginde kurdela ve daha sonra da ince sicim ile yapıştırarak temiz görünmesini sağladım. Neredeyse 2 ayağımı bir pabuca sığdırdım desem yeridir. Ama yetiştirdim. Tabii ki birkaç daha dekor yapmamız, örgü örmemiz gerekir. Fena da olmadı görüntüsü. En son muhteşem oldu. Şimdi balkona çıktım. Bu ortada gördüğünüz ışık zincirini kanalımda daha önce anlatmıştım yapımını. Sağ üst köşeye ve açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Örgü örmemiz gerekiyor dekorda kullanmak üzere. Elimde kalan bu şekilde kalınca yosuna benzeyen saçakları olan bir ip vardı dekoratif. Çok eskilerden kalma. Bu ipi biraz zor bulabilirsiniz. Ben 12 nolu şişe 20 ilmek atarak bobindeki ipin tamamını ip öbür yönde hep haraş ördüm. Bu ip yerine siz de dekor hazırlamak isterseniz ipi 4-5 kat hale getirip makarna ipi gibi kalınca örebilirsiniz. Ya da çok kalın ipler var, makarna ipleri bulup örebilirsiniz. Ben 12 nolu şişe 20 ilmek atıp 40 santim eninde 60 santim uzunluğunda bu örgüyü ördüm ve görünüşü muhteşem çim gibi oldu. Bunu da dekorda kullanacağım. Şimdi de pompon yapalım. 3 parmak üzerine 2 katlı ipi 35 kez sarıp çıkardım ve bir bağlama ipi ile ortasından sıkıca bir kere dolayıp bağladım. Tekrar düğüm yapıp ikinci kez dolayarak yine bağlayarak düğüm yaptım. Ve bu bağladığım ipi sol elimde tutup diğer kısımları yuvarlayarak kestim ve her tarafını bu şekilde yuvarlayarak pompon haline getirerek 4 tane pompon hazırladım. Pomponun bağlama iplerini burada kullanalım ve güzelce 4 köşesinden bağlayıp fiyonk yapalım. Kaidemiz hazır. Pomponlar hazır. Örgümüz de hazır. Bir işlem kaldı. O da en tepesini daha önce bağladığımız yere bir fiyonk yapacağız. Bu fiyonku da doğal rafyalardan yapmak istiyorum. Fakat ekoseli kumaşa rengi uyması için biraz çay ile kaynatacağım. Gördüğünüz gibi açık. Aslında açık rengine uymakta ama ben koyu renk olsun diye 3 tane paket çay ile bu şekilde
ocağın üzerinde rafyaları kaynatıyorum. Ve daha koyu renk haline geldiğinde açık bir alana sererek kurumaya bıraktım. Kuruyunca içeriye aldım. Gördüğünüz gibi biraz rengi koyulaştı. Katlayarak bağladım. Uç kısmına da katlayıp bağladım. Bunları birbirine bağlayarak bir fiyonk yaptım. Gayet yapımı kolay. Uç kısımlarını kestim, şekil verdim. Daha önceden buna benzer bir fiyonk yapmıştım. Ortasına da plastik nazar boncuğu yapıştırdım. Bu şekilde. Evet, bunu da en tepe kısmına bağladığımızda dekorumuz hazır. Sayalım. 5, 4, 3, 2, 1. Tamamdır. Dekorumuz gördüğünüz şekilde hazır fotoğraf çekimine. Sizler bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ama bir yere ayrılmayın, çekim yapacağım. Ve henüz sizler kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bildirim zilini açarak ve güzel yorumlar yazarak bana destek olabilirsiniz. Bu fotoğraf çekimleri için her iki torunuma hem Nefes'e hem Şems'e birçok örgüler ördüm. Konsepte uysun diye ve yapımlarını da kanalımda paylaştım. Linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sağ üst köşeye de ekliyorum. Bunların yapımlarını da hepsini kanalımda anlattım tüm detaylarıyla. Bu ışık zincirini de resim çekimlerinde kullanmayı unutmuşum ama yapımını yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Nefes resim çekilirken çok güzel pozlar verdi ve biraz Şems ağladı ama yıllar sonra bu tatlı telaşım ve Nefes ile Şems'in bu pozları burada bir iz bırakacak ve ben çok mutluyum. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten sizlere başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum. Yelki'den Ödemiş'e. Yelki delikanlısı hoş geldin. Aynen. Yelki delikanlısı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayten yazmayı unutmuşum.